Hello guys, pini ke konatlo damji pulote, pini ke arleng achoi kethak tang do, kethak cheng lang taho lasi laso arleng achoi thak tang lo non abang ke keroi dampo, nangpaklangpo dei. Yo, lake jo. Kethak cheng lo la. Lasi kecharli, kethak cheng. Kecharli cheng lo lapen kethak cheng lo, lasi non abang ke koson jine po. Keroi ta keroi dampo pulo jo. Na la kethak cheng apotlo. Abang atak bichet asapo. La thak cheng lo anke la ta lo, labang aphi thak thupo lo, labang atak pathe chat. Okay. Non mai keroi dampo pulo, asat kechelai tha koson ne. Lasi mo roi damtang et apak, achoi abang nangpaklang thupo he, non abang ke la thak ke, keroi re lang, lasi. Jo guys, iskap si chelo ni di, jo. La dokok lo. Jo. Iskap chelan pikji di. Jo. Oh, ho, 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 ho. Non abang ke la keroi dampo ke, mo roi tang et si angko. La keroi tang achoi si nangpaklang thupo dei. Jo. Non abang ke keroi dampo ke. Mo achoi abang nangpaklang thupo. Bye.